variety of music. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nokuchuma Mdeuka on Masakhane usivi on Vukani FM. 15 imizuzu ibethile insimbi ka-10 o'clock. I played you Puff Johnson with Please Help Me, I'm Falling in Love with You. Sandongena masikubulise wethu sikwamkele bentshilo ke ndathi ke xa sibuya ngoku sizawuncokola ke ne-organization eyenza utshintsho ebizwa ke ngobana ke yi-Guardians of Change. They are live in our Queenstown studios. We're also live on Facebook. I see 3 gentlemen apha phambi kwam. Gents, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Sisi. Siyabula nathi balapha. Siyabulisa kakhulu. Andikho ke if ndincokola nabani ke based on amagama alapha phambi kwam. So ndizawucela sikhe sizazise ubana singobani and zithini i-roles zethu within the organization. Mandibulele ke ndithathe lithuba luthethayo ngusibabalo kaSotyatho usuke eNgcobo apha kwi-organization ndingosihlalo. All right. Mbuyiselo Mpekula ikhaya lapha eQoqodala. Debate organization. All right. Ngicela ngathi nje buti Mbuyiselo uyasondela kancinci apha kwi-microphone because ngicela kude. Usekela wonobhala uGaba Nkosi. Uthe ubhuti ungubani yena? Umninawa Mlungu waseXhorha usekela nobhala kumbutho lo Guardians of Change. All right. Well, since we have 15 minutes to unpack everything and anything and everything. So, ndicela ke I'm not sure ke bana ngomphi uzawuthatha lona umbuzo but ndiyafuna uyazi into yobana i-Guardians of Change i-organization eyenza ntoni and why was it formed? Mandithathe lo mzuzu ndibulise futhi nakubaphulaphuli uthethayo ngusibabalo kaSotyatho. I-idea lena isukuba sasike sabanjwa ndihleli ngaphakathi for 23 years ndandigwetywe ubomi bakhona ke noogxa bam babegwetyiwe nabepha ngaphakathi yakhona ke la idea ngokubukela ulutsha lungena luquqelela ngaphakathi esiseleni sazama ukujonga into yoba ngintoni ubangela ulutsha lungene ngaphakathi kanjena nangova ke izimo ezohlukeneyo ezikhozi uba abantwana bangene ngaphakathi ejele ijele kayondawo erhalela uba ingazingene namntakabani na. Sabona ukuthi no man xa sithe safumana ichance makhe sibe nento sizanayo emphakathini ezokwazi utshintsha ubomi babantwana bangade bayejele because siyabhiliva nathi if sasifumene ii-programs ezidibene nazo phaa ngaphakathi kangekhange siye ejele besakwenza izigqibo ezinye nesazenzayo ngaphambili ezabangela uba siphulukane neminyaka emininzi yobomi bethu. Right. So i-organization lena tata isekwe ngomphi unyaka? Organization iqale ngo-2023 after uJuni ba ndiphumile ngaphakathi because ngo-2023 okay 23 years yam so iqale ngela xesha savisit izikolo sadibana nabantwana sayibona ukuthi lena abantwana bayalangazelela and bakufuna ukwazi izinto ezenzekayo around bona even nangaphakathi then sithi sifuna ukuthi umntana aye phayana aye eyazi into yoba uJose ubheke ejele. So ndifuna understand nje into encinci into yobana i-focus ye-Guardians of Change ithini kanye sifocuse kulutsha olusezilokishini nasezikolweni obviously ebosowutshila into yobana niyavisita nasezikolweni okanye nakubani na umntu osekuhlaleni nijonga kweyiphi ngakasana. Do you have a specific target market okanye nabani na enikwazi ufikelela kuye niyafikelela kuye nimxelele into yobana mfokabawo if ever wenza 1 no 2 no 3 uzawuphelela phaa? Mandibulise kwakhona nguMbuyiselo Mpekula. Yes tata. Msasazi umbuzo wakho ngumbuzo obalulekileyo uqhela ubuzwa ukuthi zintathu indawo esifocuse kuzo. Okay. Home, street and school. Oh, okay. Lotho ithi ke ngoku everybody simtargetile kuba bakhe satarget indawo eyi-1
bazawubuya abasingabathagethanga bazophinda ba-infecte le ndawo sicinga into yoba siyithagethile. So ezo ndawo zintathu, istrato, ikhaya nesikolo. 2023 to 2025 noko yiminyaka eseyithe rhatya kakhulu leyo. Ndizama ukukhangela ke ngoku into yobana ke ukusuka ku-2023 ukuzothi ga ngoku ngo-2025 masimshiye u-2026 because sisangena sisesemnyango kuye. Umsebenzi eseniwenzileyo ungakanani and ingaba le goal nifuna ukuyi-achieve nina as i-guardians of change niyayibona nisiya kwi-direction yayo? Nkosi kakhulu msasazi sengisotyato. Umsebenzi esisiwenzile mkhulu kakhulu, sikwazile ufikelela kwiindawo ezininzi kumakomkhulu. Njengembesitshilo xa umathi asiphelelanga nje qha uba singenelele ezikolweni. Kumakomkhulu apho kukho khona ingxabano phakathi kwabafana bokuhlala ukufuna uba abahambelani, balwa ngelimelo yabo ingacacanga uba isukela phi na. Then siyile kumakomkhulu noba mathathu mane. Kwana siyayibona msasazi baphi yakhona igoli yethu iyafuna achiveka. Kodwa ngoku asikwazi singenawo amandla wokusapotwa financially ngabantu abakwibhizinesi nabantu abanokwazi usixhasa, ngoba yonke into esenzayo sikhuphe epokothweni. Sithi abafakisana epokothweni ukuthi siye, then xa kuphele loo mandla ngoku siye siphinde sihlale siphinde sizame xa kuthiwa kwinto ekhoyo ngabekhona then siye ngolo hlobo kwezi ndawo ezi. Enkosi. Because umbuzo wami olandelayo ubuzawuza kanye kapho bana kulo msebenzi niwenzayo umhle kangaka izintoni ithini imicelimingeni nithi nihlangabezane nayo endleleni? You've already mentioned indaba yobana ke ngokwasepokothweni ipokotho noko zishokoxekile kwangoku, ningathanda into yobana nibe naxhaswa. Yeyiphi enye mhlawumbi into oniqonda into yobana if sinokwazi ukuncediseka kwinto ethile nethile hayi singalapha ebhontsini? Kwangoku into esencedwa kuyo kakhulu i-transport. Xa sifuneka sitravele uya kwezi ndawo ezi sisibethakele kakhulu, njengangokuba sisuka kwiindawo zohlukeneyo kodwa zanyanzelwa masidibanise amatheni neenyembezi sikwazi uzofika apha, sikwazi ufikelela ebantwini kangangoko. Mhlawumbi if kukho uchuma who is not an ex-offender but athi kuba emamele lo oludliwano ndlebe silwenzayo apha emoyeni aqonda into yobana hayi mani, ndinomdla walento, andinayo imali but ndingarhalela into yobana ndincedise apho ndinokuncedisa khona. Are you guys open for that? Ewe, mandiphendule nje ngokucacileyo, siyayilangazelela loo nto kakhulu, ngoba kaloku njengoba siye sixelele i-background yethu uba yile isuka ngaphakathi, asinanto sime ngayo. Siyayilangazelela inkxaso enosuka ebantwini bonke kangangoko, ngoba sijonge ukuthi le nto sinayo sinoyidilizela ebantwini kangangoko sinokwazi. Siyivulile i-platform yoba abantu bangakwazi ukukhupha akuba banokwazi usincedisa ngako. All right. Mhlambi ukuba unyaka in fact not that kuba kumhlambi unyaka uyaqala ngoku, and xa unyaka uqala surely kuba khona i-plan ebakhoyo into yobana kulo unyaka these are the things esifuna ukuzenza. Sifuna uachieve igoal ethile, be it the short term goal or a long term goal. Guardians of Change, ithini plan ka-2026? Mandiqale nje bazoncedisa abantu kwethu. Sicwangcisa ukuba ne-launch kule nyanga izayo. Alright. Sicwangcisa uba ne-launch kule nyanga izayo ukwenze basaziwe ngabantu ngokuthe gabalala, bayazi injongo yethu. Loo nto ke sicimba sesona siqalo sokuqala ngaso ukwenzela into yoba wonke umntu onengxaki ejongene nale nto sisasaza ebantwini, ngoba umyalezo wethu ungokuthi obu buhlungu sibuvileyo asirhaleli uba abanye abantu bangabuva. So siyirhalela ke ngokufikelela abantwini bonke. Sizabe silontsha ke kule nyanga siya kuyo nge-24 kaMatshi sizabe silontsha. Sikabi nayo ivenue kodwa ke sizabe silontsha kule nyanga izayo kule dolophu. Ingabe khona into mhlawumbi ufuna ukwenza? Ungeza msasazi ngelithi xola
kulombuzo wakho ubuthetha into bangaba bakhona nabantu abamkelekayo kule organization yethu Yeah. abane background yasejele. Bakhona abafana abancinci abazibiza ngoba yi-XYs group. Okay. Abancinci besikolo abalapha around ezibeleni ebekade besenza i-programs ezinhle go green bencedisa abantwana kwi-subjects abalekisha kuzo bezama nabo ukudiscourage abantwana into bazama uyigada into ye-behavior yabo. So Alright. abo bantwana sibafaka ekhwapheni in partnership with us kuba siyayibona i-direction yabo i-direction e-right for i-target market yethu kakade into ye-youth ngabona abantu esibathakethile kakhulu abantu abancinci. So if we can have ekoneni yethu abantwana abancinci abanenjongo eziphakamileyo njengaba bantwana nabanye abanophinda bavele singayithakazelela loo nto. Because ukongeza nje kwi-planning le Yeah. ubukhe wabuza kuyo sesipartnership education silindele uba sinike izikolo noba zithathu esizofokhasa kuzo ezi zicaba zinengxaki eninzi apha azawukwazi utesta khona le program ukuthi i-effective kanjani na. So silindele education uba sinike ezo zikolo ezo sifumana abantwana aba xa bayingxaki ezikolweni sidele ngabo into epha kwi-6 months, then after 6 months ke ngoku sizonika iripoti naye nge-assessment yakhe abone ukuthi lukhona utshintsho olwenzekileyo kwabantwana. U-social development naye seyikhona kuthi inxalenye yethu because abafunda basesitratweni naba bangenabazali sinombono uba ekugqibeleni sibe nendawo apho izawubizwa khona e-multipurpose center apho bazawukwazi usikilwa khona abantwana bahlale khona abanye abangendawo zohlala sibazamele into yotya oogqirha bafuna ugqirha everything. Asifuna uyibiza njenge-rehab because rehab inestigma. Sifuna ufuna igama nje eli-unique ezawukwazi into umntana xa ikuyo azive esekhaya angaziboni ehlelelekile azibone esekhaya because yonke into uyayifumana ubuzali bukhona yonke into ikhona ngaphakathi. Zii-plans ke ze-long term ezo esinazo. Enkosi. Inkosi kakhulu siyabulela kakhulu. I think so iphendule i-question yami Mr. Chokyato because I was about to ask into yobana i-NGOs okanye NPOs zenza umsebenzi omhle kakhulu oncomekayo ekuhlaleni because zikufutshane ebantwini. However, kukho i-challenge ye-finances. Sometimes ufumanisa into yobana i-finances zikhona but they are being mismanaged. Kwezinye NGOs bastrugglishe with i-finances until baphelelwe ngamandla. Kuthiwe kwakukho i-project eyayikhona apha ekuhlaleni eyayisenza i-1 no-2 no-3 and yayi-excela emsebenzini wayo but yaye yatyhafa asisayazi uba yayaphi na. I was about to ask into yobana what is the plan in the next 5 years, but I think you've already responded to that. I'm not sure if you would like to add. Yes, injalo siyazazi ezo zinto ezomsasazo omhle. But ke ngoku nje masifaka no-social development senzela into yoba sibe ne-long term relationship apho Yeah. singazukwazi uba sikolapse khona. Ustar Brett naye bethe on board wherever sifuna anything uzawuba khona. So sifuna abantu abanjalo abazakwazi usixhasa for a long term sikwaba sibheke phambili singakolapsi endleleni ngoba ekugqibeleni ingase sibe nabantwana sibaadoptayo abangenabazali sibe ngabazali kubo sibakhulisa. Enkosi. All right. Thank you so much. Siyabulela kakhulu. Abantu mhlambi abafuna ukuqhagamshelana nani ndisoloko ndisithi ke Mr. Sokyato mna andinaso isisombululo kanye andinalo uncedo olutheni kodwa you may never know into yobana ngubani umntu omameleyo at this particular moment. Mhlawumbi umsamariya olungileyo ukhona omameleyo ngoku and angathi xa sisigqitika apha athi hayi man gents ndinivile man nithethe ereyidweni ndingakwazi ukunixhasa ngento ekanje nakanje nakanje. So if mhlawumbi kunobakho abantu abanjalo bangaqhagamshelana nani ngaliphi hlobo? Enkosi ikhona inamba esizoyibiza yekanobhala wethu. Yena usoloko lapha kufutshane apha eChristian. Ngo-060 060 829 829 3294 060 829 3290 Miss Mgezuma. 060 829 93290. 4 I beg your pardon? Helen. Cela uphinde uyiphinde nje tata. Okay, 060 829 3290 94
sorry 94. All right. Ndiyasho man. All right ke ndiyabulela kakhulu ngokuba nize nizoncokola nathi ngeorganization eyenza umsebenzi omhle kangaka. Sininqonelela impumelelo ke kuhambo lwenu. enkosi kakhulu Inkosi tata kakhulu siyabulela nathi ngelithuba selifumeneyo. Siyabulela kakhulu.